Unboxing. En français, c'est quoi? Déballage. On déballe. Un décrétage, on va dire. Stampede 4x4. Traxxas. On va essayer de pas trop maganer. Je vais regarder l'emballage. Je me sens comme à Noël. C'est vrai? Toute la semaine, je me sentais comme la veille de Noël. Je me tellement hâte. Ça passe les broches, tu l'as pas tout de suite. Hein? Ça passe les broches, tu l'as pas tout de suite. Ah. Si c'était pas de la banque qui m'augmentait ma limite de crédit à matin, tu l'aurais pas eu. Pas comme Jess. Bravo. Excusez le tremblement. Il vient de scraper tout le... Eh! Tabarnak! Anna! Tu veux pas ça? Tu veux Les gars, pas j'ai un slash, je l'ai déjà déballé, il y a la manette en premier, après ça, t'as le genre. Non, moi c'est direct la face du monstre. Ah ouais? Check les roues après. Et sacrément, t'as le monde direct, là, ils te font peur, moi c'est pas de même. Ça dépend quelle barre que tu l'as sorti. Ah ouais, c'était pour ça. Moi j'avais la manette. Oh Ouais, la sacrément, manette, the monster with the wheelie bars. Les wheelie bars, tu veux? Beau mag. Des mags chromés noirs. Ouais, les mecs on est con. Non, c'est des Kraggers, des Kragger SS. Des mags chromés noirs. Ouais. Ouais, faut que tu sortes les pins là. T'es que. Skate. Blue. Tu vas aller tes cas. Ouais. Tu vois, les roues, moi je suis quand même impressionné. Je pensais pas que les roues étaient grosses demain. Ouais, il est quand même gros le Stampede. C'est quoi ça? Ouais, je change de tapette. Toutes les pièces, super le fun. The remote control. The remote control. Neuf dans le sac. Nœud! Ah! Ouais, une odeur que dans un mois il ressemblera pas à ça, t'es mieux de t'en rappeler. Et voilà! Il est parfait. Stampede 4x4 by Traxxas. Go! On va revenir tantôt avec la vidéo du road test. Stock 100% sortie discrète, aucune modification. Batterie d'origine, moteur d'origine, guirage d'origine. Stock à 100%. On va voir que ça donne tantôt. Premier essai du Stampede 4x4 VXL. Oh yeah! Il a jamais roulé. Il vient de sortir discrète, jamais roulé. C'est sa première run à vie. Il est pas fait pour aller sur l'asphalte. On va essayer en soir sur l'asphalte. Prête? T'as juste un peu ton trim. Pourquoi? Check ta roue, elle croche. Oh, regarde. Ouais, ça c'est plus stock de même. Prête? Ouais. Dans le fond. Il a pas fait le well. Ah, essaye, ça y tente. Oh! Oh! A welly caught on tape. Attends. On veut une accélération test, là. Oh, sacrément, il y a du power dans le truc de cul. Ouais, tu sens que les tires grip plus, je pense. Prête? Yes! Pas grande différence avec le slash, hein? Il y en a de titre, mais pas ben ben. Ben non, il est pareil, t'es malade. Oh! Oh, filmé en plus. Pas décevant pour un stock setup. Il a l'air à porter mieux le route que le mien, tu sais. T'as l'air à pouvoir tourner sans qu'il vire. Ah, il a l'air à bien se contrôler. Ouais, hey, au lipo, tu vas chier à terre. C'est juste pour dire que tu off-road, là. Ah, il tourne moins, mais
tellement plus stable, tu sais, t'as même pas... Il veut vraiment pas virer, c'est ça, là. Pas une différence avec le slash. Je te passe peut-être un peu, mais pas bien bien. Oh, sacrément, ça y tente en esti. Allez, là. Ah, il était-tu mauvais là-dessus? Ah, il a viré puis il a levé. Toi qui es un fan de Welly, tu dois avoir du fun. Ouais, là, tu sais, c'est le fun parce qu'il fait pas trop longtemps, tu sais, juste pour pas s'assécher. Ça dépend de l'ajustement, là. Là, il est ajusté au max. Il peut pas aller plus haut, je pense. Ah, peut-être. Donc, maintenant, on va faire un petit test que ça intéresse tout le monde. Combien ça va chercher, cette petite voiture-là? Combien ça va chercher? On va reset tout ça. Clac, clac, clac. Clac. Oups. Voilà. Là, il faut dire que ma batterie n'est pas full charge. Ben, pas full charge. Elle a peut-être 5 minutes de run. On va essayer de faire un petit run dans le tapis. Et on va voir là, ce que ça donne. On va enlever le night shot. Oh. C'est sûr que j'ai pas grand cours aussi, là. C'est avec mon téléphone dans la valise du truck, j'ai pas envie de le bâcher, on s'entend. C'est parti. Bon, on va voir les résultats. Combien que ça va stock, cette petite affaire-là. Donc, maximum pour l'instant, j'ai pogné 42,3 km/h. Vraiment d'origine, ok? J'ai rien modifié dessus pour l'instant. Puis on s'entend, j'ai pas fait une ligne droite parfaite. Pour l'instant, 42 km/h stock. C'est sûr que là, faut pas oublier non plus que je suis guéré pour le off-road avec des grosses roues. Pour le off-road, je suis haut. Donc, je pense qu'on peut aller chercher des meilleures performances dans d'autres circonstances. Pour l'instant, c'est le mieux qu'on peut faire. C'est quand même très respectable pour un auto, pour un château des deux stock.